Digor ilçesinden yetişmiş, Digor ilçesine doğmuş ve İstanbul'a gitmiş. İstanbul'da gerçekten dişiyle tırnağıyla yer edinmiş ve sonra Kars'ı unutmayan, ilçesini, ilini unutmayan bir hemşerimizle beraber bugün Kars merkezde 12 derslikli bir okul protokolü imzalayacağız. Kars'ta eğitim öğretime devlet olarak belli konularda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama devlet millet işbirliği olduğu zaman eğitim öğretimdeki problemleri çözmemiz daha kolay olacak, daha hızlı olacak. Bizim amacımız da bu konuda hemşerilerimizin bu konudaki desteklerini bekliyoruz. Çünkü Kars'tan yetişip İstanbul'da olan bu konuda çok daha hemşerilerimiz var. Bu hemşerilerimizin de aynı duyarlılığı göstermesini bekliyoruz. Bu konuda onlara burada çağrı yapıyorum. Sosyal sorumluluklarını yerine getirmeleri konusunda gayret göstersinler. Biz onlarla işbirliği yapmaya, onlarla beraber çalışmaya her zaman hazırız. Bu konuda daha önceki gerçekten İstanbul'daki diğer birçok hemşerimiz bu konuda eğitime ciddi destekler vermişler. Ve bu destekler devam ediyor. İnşallah artarak devam etmesini bekliyoruz. Evet, teşekkür ederim. Biz Kars'ta daha önceden bir tane yurdumuz vardı. Bir okul yaptırmıştık. Kars'ta 3. ve 4. okullarımız olacak. Amacımız 2015-2016 eğitim öğretim yılında yetiştirmek olacak. Hocam bu hafta hemen inşaatına başlayacağız bunun için. Burada bize bu yolda ortaklık eden İzmir Türk Kolejleri, İzmir Taş Eğitim Kurumları, onlarla beraber ortak yapma kararı aldık. Onlar okulun adı bizim olsun, yeri senin memleketin olsun dediler. Biz de Gökhan Hocam benim okuldan da öğretmenimdi. Bana okulda çok emeği olmuştur. Şans bugün onunla beraber protokol yapmayı nasip etti bize Allah. Şükürler olsun diyoruz ki kendi memleketimize gelip böyle bir şey yapabilme fırsatı bulduk. İnşallah her yıl memleketimize birer tane okul inşa edeceğiz. Okul hassasiyetimiz yoksulluk içerisinde okula gitme şartları çok zor olan kardeşlerimin daha iyi şartlarda okuyabilmelerini sağlamak. Çünkü bu topraklarda sanayi yok, tarım hayvancılık bitti. En azından eğitimle bir yere gitmelerini sağlayacağız. Eğitim şart diyoruz. Elimizden gelen daha iyisini yapacağız inşallah. Sayın Valime de bize gösterdikleri okulun Kars'ın en güzel yerinde gösterdikleri yer için de sonsuz teşekkür ediyorum. Kaç derslik olacak? 14 derslik olacak. Ayrıca bir de bahçesinde özel bir anaokulu olacak. Tabii şu var, biz Kars'ta huzurlu okul, huzurlu toplum projesi başlattık. Amacımız Kars'taki çocuklarımızın huzurlu bir şekilde problemleri olmadan problemlerini çözmek, ailelerin problemlerini çözmek, toplumun problemlerini çözmek ve eğer biz problemsiz bir çocuk yetiştirirsek problemsiz bir toplum yetiştiririz. O yolla hareket ederek okullarımızın fiziki şartlarının da tabii temelde düzenlemesi gerekiyor. Bu konuda da gerçekten bu tür destekler bizim için önemli destekler olacak. Hatta sosyal ve sportif alanlarla da ilgili ihtiyaçlarımız var. Onlarla ilgili de sizin diğer desteklerinizi bekliyoruz. Doğruculuğunda spor salonlarına ihtiyacımız var. Mesela Digor'da da böyle bir ihtiyacımız var yani Digor ilçemizde. Seve yaparız onu biz. Buradaki derslikle ilgili altını çizmek isteyerek bir şey yapmak istiyorum. Biz bir okulu sırf bağış yapıp adımızı yazdıracağımız bir tabelanın üzerine bir okul yapmak istemiyoruz. Bizim Kars'ta yaptırdığımız okulları bilirsiniz, bakarsanız bizim okullarımızın hepsinde kalorifer sistemine tutun, hepsi Avrupa'dır. Kullandığımız pimapenlerinden, halılarından, parkesinden, mermerinden seçerek yaptığımız şeydir. O yüzden böyle TOKİ standartlarında bir okul yapmaktan daha üst statüde bir okul yapacağız. Kullanacağımız malzeme, kullanacağımız işçilik, okulun içerisindeki akıllı tahtalara kadar kendimiz vereceğiz. Bundaki en büyük avantajımız o okulu birlikte finanse ettiğimiz İzmir Türk Kolejlerinin çok büyük bir yardımı var. Kendileri İzmir'deki en büyük özel okul olan, yaklaşık 80 yıllık Atatürk'ün kurduğu bir eğitim kurumu İzmir Türk Kolejleri. Onlar da bu anlamda bizim partnerimiz olduğu için çok şanslı bir okul yapacağız. İzmir'deki, İstanbul'daki özel okullarda ne varsa aynısını bu okulda yapacağız. O yüzden orada okuyan arkadaşlarımız birazcık şanslı olacak diye okullar. Evet. Ne zaman başladı eğitim öğretimi? Bu yıl 2015-2016 yılında eğitim öğretime başlayacağız. İnşallah bu hafta biz okulla ilgili inşaat firmasını yapacak müteahhit firmayla anlaşıp hızlı bir şekilde bitireceğiz.
Evet, hemen gerçekten Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Çünkü böyle bir durumda bir öğrencinin karşıma çıkartıyor. Bu benim için gerçekten gurur tablosudur. Evet. Onur tablosudur. Farklı zeminde, farklı şartlarda da karşılaşabilirdik ki üzücü ortamlarda da olabilirdi ama hamdolsun. Ha yaramazlığa yaramazdı. Yaramazlığa yaramazdı. Her günde 3-5 kere karşılaşırdık. ama takdir edersiniz hiperaktif denilen insanlar daha ziyade ele avuca gelmeyen zeki insanlardır. Tabii bize yapacağı okuldan dolayı da ben gerçekten kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun, Allah yardımcısı olsun. Peki efendim, sevgili üniversitesini yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi değişiyorsunuz. Evet. Hayırlı olsun. Evet. Buradayım zaten. Hayırlı olsun tekrar. İnşallah. Neden bir tane ben zaten.